Halo teman-teman, oke, masih berjumpa dengan saya di Bisa Channel. Yuk, kali ini teman-teman saya akan membahas apa? Coba tebak komen di bawah. Ya. Oke, dan jangan lupa subscribe teman-teman di bawah. Subscribe, saya hitung sampai 1 2 3. Oke, terima kasih sudah subscribe di channel saya. Ya teman-teman, ini kali ini saya akan membahas yaitu tentang unboxing giveaway yang diadakan oleh dulur saya alias temen, juga YouTuber juga. Dia pokoknya top, markotop dan kontroversial. YouTuber dari Malang yaitu Ayo Dolin. Oke, sebelum kita unboxing apa yang di giveaway kan, dia kan sudah mencapai berapa subscriber ya? Ya, mencapai sekitar 101.000 subscriber. Ini channelnya Ayo Dolin. Oke, dan jangan lupa teman-teman untuk subscribe di sana. Ini genre kontennya yaitu konyol terus komedi lah. Pokoknya terhibur banget. Oke. Nah, kemarin dulur saya itu temen di YouTube, per YouTubean. Dia adalah orang Ngalam, orang Malang lah. Ngadakan giveaway, soalnya komen di mana itu di YouTube-nya itu kan sempat ditutup karena ada alasan tertentu, jadi YouTube itu menutup. Nah, beliau bilang bagi-bagi giveaway nanti suruh follow di Instagramnya, yaitu Instagramnya Ayo Dolin Malang. Nah, di situ siapa yang mau cepet mau dapat giveaway komen. Jadi komen 1, 2, 3 entah sampai berapa, 8 lah. Saya termasuk komen yang nomor 6 dan dapat giveaway-nya. Lah, penasaran, kemarin itu ada pegawai saya ngasih kiriman giveaway-nya itu pokoknya unik kayak ya. Lah, coba katanya apa itu, nggak tahu kok empuk-empuk gimana gitulah. Yuk kita langsung ke studio. Setelah pulang kerja ini ke studio kita akan unboxing. Penasaran? Oke, penasaran? Yuk subscribe terus. Oke, terima kasih. Ya teman-teman, ini adalah paketan yang sangat spesial. Saya review dapat giveaway dari dulur saya, teman saya, yaitu Ayo Dolin Malang. Kemarin mencapai berapa ya? 100.000 subscriber atau berapa? Oke, nanti saya tulis di link deskripsi channelnya serta Instagramnya. Yuk, ini review dari depan teman-teman ya. Ini dari pojok ini sampai pojok sini kayak seperti seperti kado dari anak ulang tahun lah. Tapi ini adalah sangat
spesial. Baru kali ini saya unboxing dan mereview isi paketnya. Pasti paketnya mencengangkan, bukan? Oke, yuk jangan lupa subscribe teman-teman. Subscribe dulu di bawah sebelum kita buka. Apa coba tebak, penasaran isinya? Kalau bener berarti istimewa banget. Yuk langsung saja. Ini ibaratnya Sam Koplak ini ngasih paketan ini sangat istimewa banget ini. Kita buka pelan-pelan. Kalau saya tebak kok empuk-empuk ini seperti kain-kain. Mungkin isinya sarung, daster, kerudung atau apa, atau pakaian. Yuk kita buka dulu. Iya, kita singkirin terlebih dahulu. Ya, ini isinya. Ya, kalau yang sudah tahu, ini adalah tisu magic. Oke. Kedua, wow, isinya sempak. Ukuran apa ini ya? Ukuran, wah, ukuran L. Mungkin cocok ini. Wow, ini apa ini? Ini adalah batik. Wah, ini kayaknya apa ini? Daster mungkin. Daster atau apa? Coba. Ya, ternyata yang terakhir adalah daster. Daster ukuran jumbo dari Pekalongan. Oke. Terima kasih Sam Koplak. Ayo dolen Malang. Oke, dan terima kasih ini. Wah, ini khusus 18 tahun ke atas ini. Dan terima kasih ini sempaknya banyak yang bolong ini. Ya lumayan. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe dan like serta komen, serta nanti link yang dapat giveaway ini dari Sam Koplak. Saya panggil Sam Koplak soalnya dia orang Malang. Oke, dan jangan lupa subscribe juga di channelnya Ayo Dolen. Oke, dan serta Instagramnya Ayo Dolen Malang. Oke, nanti link berikutnya saya cantumkan di bawah. Oke, see you next video berikutnya dan bye bye. Sip, jos, mantep.